Dah. Jangan lupa Eh, ado, Kak Kincai. Bang. Ado, Kincai, manuang Kincai. Baiklah. Duduak sini. Minum kopi kito, weh. Pernah ko kopi setengah. Mun sukam setengah, Bang. Bada ka sekedar itu, ha, ambo cukap tu. Jadai lah buku setengah. Bagi yang ini, tu. Penuh. Kayo padek ni, ya, kayo. Kayo setengah. Dia ini oke, penuh. Baik ni, kayo. Preman padek, kayo. Setengah, ya. Dia tu penuh, ya. Oh, itu penuh. Kau sapo? Tahu, ku dengar kau. Surang aku jaleh di kayo. Kau anak sapo? Kalau ku kimok tu, empo tu, kato empo tu, mentok nyantang empo. Bang, kayo ni banyak gulo apo dikit gulo ni? Ah, dikit be, ndak gulo. Iyo, dikit gulo je, Bang. Ndak banyak gulo. Kiro pahit gulo kopi gitu. Dikit bae. Janganlah banyak nian gulo. Nini banyak panyakik gulo. Tahu. Ah, bia gulo, Bang. Kiro ado gulo, anak. Gejala panyakik gulo kayo ni. Lah dikit pulo gulo. Biaso banyak gulo kayo ni. Ah, ini anu kayo dulu ya, setengah kayo ya. Ah, dikit gulo ni. Ya, nanti sebentar kita mangangak kayu dia nak turun tu, dia penuh. Ya. Ambil lah, betul. Padek ampo mana kopi yo. Bapak bang cocok ngan sejo kayo tu. Gulo dikit ni tu. Mun cocok. Ha, minum lah. Ya, antek ni mana dini pulo ya. Ngangak lagi untuk dini. Cuman ado kurang sabuah. Apo pulo kurang tu, Bang? Ado pulo kurang. Apo tambah gulo, apo tambah kopi ni? Ampo nyo ado pulo ngerta. Iyo, apo kurang, Bang? Apo gulo, apo kopi? Apo ini kurang pahit, apo kurang manin? Ko mano kini? Tak tahu dengan kurang. Anak gadih nyo ado duduak sini. Anak gadih nyo ado duduak sini. Anak gadih nyo ado duduak sini. Siapo pulo penjaga sini ni? Ka sini ndak ado wak keamanan sini ni. Ndak masih bajaga-jaga bae sini ni. Mano pulo model itu mini, Bang? Salamo ini dah nyo ado lah pakiwan keamanan. Ndak bajaga sini, ndak ado wak keamanan. Sini ndak ka Gulung Megah lokasi sini ni. Aku tanggung jawab sini. Harus ado kuat keamanan mini. Ah, sabab ndak nyo ado mini, ado mini. Lamo lah lamo jaga sini, Bang. Cuma ndak ado pakiwan keamanan, Bang. Mulai ka mini ni, harus mayi mini ni. Kuat keamanan sini. Sini aku centeng sini ni. Jangan basin penjaga sini. Alah tu, mulai kami harus mayi ni. Aku centeng sini. Apo, Jen? Apo, apo, apo centeng? Apo centeng sini? Apo centeng sini? Apo centeng sini? Eh, ado ka sini, Bang. Aku ngatur semua ini. Aku ini centeng nomor duo. Nomor satu, ah, kayo centeng di sini. Aku ngatur nomor centeng nomor duo, ah, Bang. Aku ni preman jugo. Dok kipi tu begawe. Wah, Bang. Ah, Bang, ni, Bang. Ado kadang tinggi mok kayo, Bang. Bang, ni, Bang, ya. Lah, ke sini, kan. Oh, Ko pelandang. Ayo, Bang, anak tahu lah ko lalok gawe, Bang. Aku sini nak duduk beli kuak lah, duduk beli kuak sebatang lah. Ha, itu, Bang, yo. Minta maaf deh, Bang, yo. Kayo centeng nomor satu, Bang. Ha, aku jadilah nomor duo, Bang. Eh, tetap nomor satu centeng kayak sini, yo. Aku centeng nomor duo, yo, Bang. Indak game pangahu-ngahuan. Bisuak aku nak baliak ka Jakarta. Indak pangahu-ngahuan. Kalu ko kimak, empo sapuma dengan nyantang ko. Apo tadi? Oh, cocok ni, ayam, ayam. Nah. Tidak. Iyo, nah. Padek, pemenang kopi yo. Eh, ado ka sini, Bang? Tapi ado sini, Bang. Aku nggak tahu fungsi dia ini. Aku ni tim nomor 2. Udah, ulang. Oh, kau nomor ras kau, ha. Apa tadi? Lupa, lupa. Sinian, ko. Buka kunci kan balik ke Jakarta.